Nyob zoo, nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau peb tsoom me viv ncaus Hmoob los yog peb cov niam tsev nyob thoob plaws lub qab ntuj ntawm no. Nyob zoo, vam thiab cia siab hais tias peb tsoom me viv ncaus Hmoob yuav noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus peb tsoom Hmoob sawv daws. Kuv ntawm no kuv rov qab los tso ib co siv hlaws xauv hlaws zoo zoo nkauj li no rau nej saib nawb. Yog nej leej twg nyiam no los xaj tau, xaj tau nawb, zoo nkauj tshaj plaws li. Ntawm no yog cov xiav, cov xim xiav xiav na, no na. No yog cov xim xiav xiav yom. Ces cov xim xiav ces nws zoo li no, zoo zoo nkauj heev na. Muaj ob txoj siv ob lub xauv. Kuv tus neeg los yog kuv tus luj qhab los tus them niv xaj li no ces kuv ua li no na yom. Yog peb cov me viv ncaus Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj ntawm no, yog nej leej twg xav tau thiab xav yuav no los ho maj maj thiab na. Yus twb yuav rov qab txog dua ib lub paj tsiab peb caug dua lawm na. Es yog hais tias nej xav tau no los nej message kuv rau tom Messenger los yog nej comment sau ntawv rau qab ntawm no los tau na yom. Kuv ua laib zoo zoo nkauj tab sis kuv muab pov rau dig ces nej ntsia zoo nkaus tsis zoo nkauj tab sis zoo zoo nkauj heev na. Ntawm no lub ntsej no tseem yuav lo paj os, tseem yuav lo paj tab sis kuv tus luj qhab hais tias kuv xa mus txog nws twb chob paj cia lawm nws mam lo no. Ces txoj siv ces lo li no na, lo li no. Peb yeej tis tus khawm tib si rau sab hauv lawm es khawm khov khov li na. Peb yeej tis li no yom, tis li no ces tis li no na, tus khawm nyob no. Ces ib tug me nyob tod ces peb tsuas yog muab dai piv txwv xwb. Ces leej twg yuav mus ces leej twg nyiam li cas los nyias mam li dai nyias na, nyias mam li tis nyias tus khawm me rau na. Zoo nkauj tus qaum zoo cas los muaj li na. Zoo nkauj tshaj plaws li os, ntsia zoo li no tsis zoo nkauj pes tsawg tab sis muab sia kiag nej mam li paub qhov zoo nkauj yom. Muab pov no ces nws pawg lug li no lawm xwb ces tsis paub hais tias zoo nkauj los tsis zoo li yom. Es yog nej leej twg nyiam no los sau ntawv nug tau na. Peb ua cov paj no peb ua laib zoo zoo nkauj li na. Lub paj ntawm no peb chob nyuaj nyuaj kawg li os, chob laib zoo zoo nkauj na yom. Zoo nkauj tshaj li na. Yog nej leej twg nyiam los nug tau na, sau ntawv kuv niam tsev Muag Xauv na. Tus Facebook niam tsev Muag Xauv na, no yog ob txoj siv xim xiav, chob lub paj zoo li no. Chob li no na, zoo nkauj tshaj li na. Zoo nkauj tshaj li yom. Tis khawm ib yam nkaus li thiab os. Li no na, yog nej leej twg nyiam los nug tau na. Maj maj na, twb yuav rov qab txog dua ib lub peb caug dua lawm thiab os, tshuav rau nyuag hli lawm xwb thiab na. No yog cov xauv xim dawb yom. Xauv xim dawb os, zoo zoo nkauj na. Nej sau ntawv kuv tus Facebook niam tsev Muag Xauv kuv mam li txais nej na. Zoo nkauj tshaj li na. Ok, tso li no rau nej saib os, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na. Leej twg xav tau ces xaj tau na. Xiam haij kuv tus Facebook niam tsev Muag Xauv ces nej yuav pom kuv cov xauv ntau ntau nyob hauv na. No yog cov siv na yom. Ok, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.